Aha kujweka abeegi 306 ahari Kakoba Institute of Commercial and Technical Studies Rutagarama, Associate Professor Noel Kansiime yasiima omurimo oguriyo nigukorwa okutunguura eby'obwegyese. Reka tutureyininge abaana batakaaza kugira ngu baronde emirimo. Emirimo ku eraabure, omwana aze kukora ki? Kwekozesa. Principal once again nanyenda kukushaba omu kushomesa kwanyu muteekeho compulsory business plan presentations by every student oba n'owa business oba n'owa certificate oba n'owa ki ashemereire kuba nakora ki? Nayega okukora business plan agikore kandi agipresentinge every semester. Kandi imwe baana mwe, nitubasiima ahabw'okutatureebya. Abazaire omuka nibarira, tibaakijwara, tibaakibyama, zaakafuna, ziiha, nibashekyeerwa, kwonka mwebare kubaiha omu g'abasheki. Ekyo mukiteerere omu ngaro abazaire baanyu kyakitakuhenda amate. Abazaire baashabwa okutwara eby'obwegyese kuba ekintu ky'omuhendo kandi n'abaana okumanya ebizibu ebi abazaire barikurabamu okutunga fiizi. Imwe abaagurajuwetinga today nitubakiira, gavumenti neebakiira. Kwonka obu tukubakiira, throughout your training you have learned that practical competence matters in workshops, in farms, in the kitchens, garages, in the classrooms. Be ready to complete favourably, use wisdom acquired from here and be conscious in whatever you are doing. Be disciplined, don't lose hope and put faith in all you are trying to undertake. Eishomero eri nirishomesa amashomo gatari gamwe na gamwe nk'oku Fredrick Abiine ori Principal arikushoboorora. You are going to join the public. The public is not simple. As I said, you must be very careful. Looking for the job is not easy. There are so many hurdles and obstacles which you must go through. I would also wish you to go through those hurdles and obstacles. Eki eki mbaire ninkireeba ntakukimanya mbaire ntakumanya n'okukijwara so hati nashanga ngu niinye nkirimu kandi n'abazaire bangye bari proud of what eki naabamu eriizooba. Nimbakakasa ngu ninza kukora gye omurimo ogu nshomire. Okukaba kuri okujwara okw'omurundi gw'ikuminetaano. Omugani makuru, ori omuduumizi w'amahe g'enkambi ya kabiri eya Makenke Major General Paul Muhanguzi yaashaba abanya-Uganda okurinda obusingye omu buruuru oburikuza kuteerwa esaabiiti erikwija. Ogu yaaba naabuganaho aba NRM Nyekundire Group abaasingirwe akaruuru omuri Mbarara beitu bakeekoramu omurimo ogw'okurondera Purezidenti Museveni akaruuru. Ahabwa politics z'obwire za twitane, turyame, twotsye ebizimbe, twotsye ki, nitugaye ebi twine ngu tube nitukyongyeraho iwe nokorerera okwihaho bikye ebi twareebireho. Za abaine petrol station nyowe nka Muhanguzi tindiho, abaine ebizimbe tindiho kwonka nitubyetenga hakiri shi timprotectinga ahi biri, ahi bitari noprotectinga ki? Kuza omu bantu kushaba akaruru ka muzeeyi na flag bearers mwebare mwebare munonga kandi obwo nimukozesa omutima gwangye nyekundiire timwine sente ezi babahaire timuri mu structure ya nrm erikwenda akaruru ka muzeeyi timurikumanywa kwonka imwe nimukunda ekibiina kyaitu ekya nrm. Tituri safe n'omuntu nakureeba ngu iwe nojwarira ki togijuura hati nshobora oku ndashaba akaruuru ntajwaire yellow so nitwenda protection yanyu ku orateere esimu murahukye kutwirukangira twaba turi omu kabi. Ogu hoona yaabashaba okurinda obusingye kandi yaayakiira na bamwe omu bahindukire kuruga omuri National Unity Platform bakeegaita aha kibiina kya nrm. Oru nikubasiimira n'okwapuruutinga opposition obuteija ekabaapuruutinga omuri Mbarara ryanyu. Orutamba oru barikuteera na mwabasingaho hati kakye kwonka baaba bakitsimbire emiganda okareeba nibo ba kansara baaza omu leadership emyaka erikukurataho muryayeshanga mutakiine hokureeberwa. Amakuru aga gashakwa Anita Atukunda.